Eloba sineke apha umntu ngalomzuzu okwi-frying pan. Oba nayindim Hosea, nayindim uYobi, ndazinjani, yintoni enondigcina ukuze ngazi oba le nto ndikuyo uThixo wenza i-demonstration. When the Lord sent him to nawe xa utsho usuka khona nothixo uphinde nobuyele emva ungabuyele emva kuthixo kodwa kwangoyimsekoseya uthixo lokubana sonke phambi kwakwenisa kuthixo thixo kwendile thixo kunika ithemba lokuba uthixo ngosiphilisa